structures. One can probably say that gender-digital divide is not much serious in the Philippines when you compare it to the other countries of similar status. What we mean would be the developing countries. In fact, in the Philippines, many women are already using the internet and are now having access to social and economic opportunities created and provided by the modern ICTs. However, one can also say that the current structure of Philippine society is still dominantly governed by male dominance and prioritizing males over females when there are opportunities and when resources are scarce to take advantage of such opportunities. One example is education. While many Filipino families are now emancipated such that equal opportunities are provided to all children, girls and boys alike, especially when it comes to accessing education, we still see cases of women, both in the urban and rural areas, who are opportunity excluded as a consequence of their personal circumstances. The situation is worse in rural areas where geographical location further contributes to the lack of physical access. As such, there are still Maria Claras, we know Maria Claras, and Soras of Philippine society who should be given more empowerment. Maria Clara is the epitome of, well, the privileged Filipinas who have been locked in the tradition of subservience and naivety, hampering the development of open minds that can question and who are armed with critical thinking. While they have the means to do so, they have to find the right or appropriate tools to be more productive members of society. These are the women who have the means and advantage of being educated or being in the right place where physical access is possible. These are the present-day Maria Claras finding their space, their niche in the modern world, and digital literacy. It can happen if the right tool for them is there. We can now see many Maria Claras emerging from their cocoons. However, there is also a great number of women left in the wayside of the information superhighway. And while we can be inspired by the Soras who maximize their potentials within the confines of their limitations, we also believe that they can do more given the right tools, the digital literacy. The digital divide within gender, in this case, among women, should be given the proper attention and resources it deserves. This is in consideration of the very important role that women play in our society. We mold individuals who will be members of the next generation. The Philippine Digital Literacy for Women campaign is a cultural movement which will make the present-day Maria Claras and Soras to converge and be the epitome of modern-day Filipinas in this digitized world of connectivity, interactivity, and ubiquity. I commend the program, and I really am deeply honored to be part of this advocacy. Congratulations on this undertaking. May the program reach more Soras and empower them more to contribute to social transformation of Philippine communities. Maraming salamat po. Thank you. Maraming salamat, Chancellor Alfonso. So, we are the modern-day Tandang Soras, or the Soras of the present-day Philippine society.
I have mentioned earlier that this is a global campaign, and the Philippine Digital Literacy for Women campaign is just our response to a global undertaking. To give us an overview of how the campaign is being done in other countries, let us watch the video of the APTN woman. APTN to stand for the Asia Pacific Telecenter Network's own campaign, and later the presentation of our e-woman from APTN. The video, please. Information technology, or ICT, plays an important role to everyone in society, not only people in major cities, but in other towns. Therefore, the ICT system is supremely important for developing community and organization. In order to balance and develop the technology in rural areas, the Ministry of Information and Communication Technology has set up a community ICT learning center with its website named thaitelecenter.org. กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในกระทรวง ICT เนี่ยนะคะมีแนวนโยบายที่จะส่งเสริมให้ประชาชนได้เข้าถึงและใช้ประโยชน์จาก ICT เนี่ยมีความสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่จะช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นนะคะหนึ่งในโครงการสำคัญที่ทำไปก็คือการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนซึ่งในศูนย์ ICT ชุมชนนี้นี่ก็จะมีเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็รวมทั้งเครื่องแม่ข่ายแล้วก็เราให้บริการเน็ตเวิร์กอินเทอร์เน็ตด้วยก็จะมีกระบวนการที่จะรวบรวมความต้องการจากพื้นที่เองนะคะแล้วก็ส่งความต้องการนี้ผ่านมายังกระทรวงก็จะไปหาข้อมูลนะคะไปหาหลักสูตรอะไรที่เป็นประโยชน์เนี่ยมาแล้วก็ส่งต่อกลับไปให้ทางชุมชนได้เข้ามารับการอบรมแล้วก็เอาไปต่อยอดในสิ่งที่เขาสนใจต่อไป Today, we will take you to Bamboo community in the province of Samut-Prakan. This community has appropriately applied the information and communication technology, or ICT, to its own community lifestyle. ที่นี่ทำประมงแล้วก็เขามีกุ้งทำเป็นกุ้งแห้งที่เอามาขายแล้วก็เลี้ยงดูกันอยู่ในชุมชนนี้เพราะว่าชุมชนนี้เป็นชุมชนที่ไม่ใหญ่นัก With several types of natural resources in the community, Bamboo community Samut-Prakan developed its own variety of products such as bags, painted cloth, rugs, etc. บางคนไม่เคยรู้จักเทคโนโลยีเลยไม่เคยได้ใช้คอมพิวเตอร์มาไม่มีความรู้นะคะแต่ขณะนี้สามารถใช้คอมพิวเตอร์เป็นนะคะค้นคว้าหาข้อมูลมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้ทำอีคอมเมิร์ซได้ในปีนี้เนี่ยนะคะกลุ่มแม่บ้านที่มาใช้ประโยชน์จากศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนของเราเนี่ยได้รับการคัดเลือกเป็น Most Outstanding E-Women เป็นหนึ่งในผู้แทนของภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกand has sustained the development and changes to the community. It all began with a woman named Sayut Pulsawan, a former farmer who loved learning and being up to date. สมัยนั้นลูกสาวไม่ต้องเรียนมากจบป .4 ตามภาคบังคับก็ออกจากโรงเรียนก็มาช่วยพ่อแม่ทำนาจนป้าอายุได้18 ปีก็ได้เข้าไปเรียนเสริมสวยจนอายุป้าประมาณใกล้ๆจะ40ก็พอดีมีกศน.เข้ามาป้าก็ได้เข้าไปเรียนเป็นรุ่นต้นๆพอจบจากม.ปลายป้าก็ได้เข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏศิลปศาสตร์บัณฑิตพัฒนาชุมชนป้าก็เลยนำความรู้ที่ป้ามีเข้ามาตั้งกลุ่มสตรีพัฒนาอาชีพขึ้นมาใหม่ๆป้าก็เอาผลิตภัณฑ์ในชุมชนขึ้นมาเป็นสินค้าก่อนคือกะปิน้ำปลาอาหารทะเลแปรรูปกุ้งหอยปูปลาที่ทำอยู่ทุกวันนี้ค่ะเป็นผมเราได้พัฒนา
ด้านมาตรฐานชุมชนแล้วก็ได้คัดสรรในเรื่องของโอท็อปบ้านก็ได้เป็นโอท็อป3 ดาว